PGR VGR alongle alam ke rat chari asong pen danglok hamphang asong lapen lo charli asong do-an chingrumsi kedamtang Thangthang niphai 20 arni chingvai patep ponlo. Bangso aphi puthot kedamtang Vosik niphai 12 arni KAAC Conference Hall along High Power Committee setame puthot chingvai ponthulo. Bonta bangso kachingvai ahut kacherai alamthe aputhak hamphang asong atum ning kangsamsi chepaklang pon rinti. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 14 arni Kheroni LSM Farm IB along Biswas Jyoti Teron pen Litsong Rongphar atum chingrumsi isi pherangke amei ingni pon. Pherangke amei along kaningje pon ateng ke KAAC kachari atum aphan PGR VGR alongle along aron re pen kedo kethak atum aphan ketharle nangji pu alam pen chot abang ke chingvai chingsai pon lemdet nangnelo. Lapen bangso PGR VGR alongle alam ke pen abang ke madu arat chari asong atum ta ale chopon nangnelo pusi pherangke amei along ningje pon. Labangso pherangke amei kephan ko alam ke tame ilitum Karbi Anglong arat kadokave ta chinilo. Je kedamtang Vosik achiklo 12 arni jasemet council atum, Karbi Anglong Autonomous Council atum PGR VGR aphuthak kachingvai. Labangso aphuthak jasemet ilitum ning kethurunde labangso alam ke ilitum chepaklangji pu pini ning hemo. Lasi alam nang lapuson lo, PGR VGR alongle labangso katharle nangji mate labangso illegal settlers atum aphan labangso ahavar aphan katerek nangji pu aphuthak abang ke batai batai abang kachingvai nangnelo, labang nangtum pen jongdak isi abang ke. Lapen hini abang ke lalo je kedamtang Vosik achiklo tarik 12 arni kachingvai pu tame labangso kachingvai angthek abang ke nelitum ning samsipin. Kopi apotlo ma pu tangte labang ke lahelo je pini la PGR VGR along kedo illegal settlers atum katharle nangji pu aphuthak lamthe kimi kelong abang kopilo ma, labang ke Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang setame ningjelo, labang ke kopilo ma, non amat isi parda gazette notification avelang pu pensi labangso katharle asai abang ke kapader puson ilitum abang theklo. Tapi labang Vosik niphai 12 arni KAAC along PGR VGR aputhak chingvai ponlo mesenlo. Bonta bangso ahut kacherai pon alamthe abang ke nelitum ahin pen abang ke ning ingsamsi. Lapen kevangji Jakhong niphai 12 arni chingvaiji pusi pangdak ponlo. Chok seta jongsi alamthe kimi ave. Bonta alamthe kimi long nangpo. KAAC atum jongsi kachesong amede kemep abangsi kenangji pulote PGR VGR abang ke tharle pon serak noi puta kether padopon. Akachesong mate ilitum det longri mate Karbi Anglong alongle aphelang cheraikom nangji pu akemang ke lake komane song isi hini atum apharman chot pu kali, lake Karbi Anglong arat apharman lapen Karbi Anglong arat chetuka labangso kachesong mai kachesong pinang apot. Lake alangtum setame kachingvai aphongvang setame lake ilitum komane song isi hini aphan pinpurvong pen ke labangso kachesong aphuthak kachingvai lo pusi ilitum pachini pon ilitum abang. Lapen adunthu abang ke lalo, to alangtum pulo je labangso aphuthak abang ke gazette notification avelang pu apot kevangjilang 12 next month mate July achiklo labangso isi puthot hamphang kadokave hamphang asong aphan pha pen chingvai thulinji pusi kipu. Chok setame labang ke ilitum, nelitum pen ningjedak kangtung abang ke lalo, labangso keklem nangkeji asai puthot nanglitum pader dikil pen keklem nangsi keme. Jongsi pini Karbi Anglong arat atum labangso aphuthak, det longri kachinghon aphuthak kevangjilang apor kosonsi ilitum pen kachesong nangji ma, kosonsi labangso amede kethurtang pen kapamem nangji ma pu abang ke KAAC Karbi Anglong Autonomous Council atum arideng ke labangso abidi abang aveji ma pu ilitum pu ilitum. Jongsi labangso amede jongsi pamem nangji, labangso ilitum det longri kachinghon jongsi nangthanthi dunji pulotangte labang ke kechengsi abang ke la PGR VGR alongle abang ke prapjin pen tongsekot pen tharli vek nangpo labang. Nelitum pupe je pini PGR VGR along pen kaprek atum aphan le tharli nangji. Vosik niphai 12 arni KAAC atum PGR VGR aputhak mei kangni ahut CEM Ronghang asangho kaningje pon ateng ke document kepangrum chokche chetlang pusi ningje ponlo. Tangte kedamtang Thangthang niphai 20 arni pen non an chiklo jonthom plengtanglo. La chiklo jonthom angbong KAAC atum kopilo kepangrum ke pusi pherangke amei along Litsong Rongphar pen ningje ponthu. Pen jasemet pen abang ke ilitum like nang, alanglitum abang pulo documents ongkha ajak pangrum nai pu alanglitum pulo, ajak documents nang dolo seme longpet pelang. Sitame longpetpelang pulotangte labangso a-documents mukha, information mukha kenangji pu ke lake ha Thangthang niphai 20 arni kachingvai arni pensi chiniklo, lahai kenangji putangte chiklo jon phli jon pho pilo councillor kijuilok matangte. Anuttin ke election ke duty dun-e, code of conduct dolo pusi puvoiphit pusitame eviction a-order pidet pen, circle office aphan atoi pidet pen, niphai 20 arni chingvaidet cheparaidet pen aphi ke kechengsi eviction keklemji asai pu halabangke documents kapangrum henlo. Tangte atumi dik niphai 12 arni alangtum kachingvai pen la documents pangrum nangpo pu kachingvai ni a kenangsot si ala laso aphrangsi pangrumde nangji apotlo ke. Lapen anpar abang ta council pulotangte Karbi Anglong Autonomous Council pulotangte isi lawful government. Ladak ilitum forest department dolo, land and revenue department dolo, lahai ke angkon ilitum inherent subject sai silo. Lapen anpar abang ta council pulotangte labangke ilitum along isi legislative isi ajakong ta do pulotangte dak alangtum cheparai dan alangtum aron chepaphrang dak ke ladak klem pudun council pen ta. Lasi lahai abangke alangtum apor kapadam lapen apor kapanahok lapen konane konane keklem kapangkre ason ta itum theklong. Tame to alangtum apor nangji pu apot itum apor pi-ikji. Karbi atum ke aning dingpik, Karbi atum ke chepaningding, chepaningding, chepaningding thekpik, sitame Karbi atum ason aphan kasedeng lapen aning keso ta avepin elo. Lasi mo kethurtanglo pulotangte Karbi Anglong pu pine soluk soda Karbi phurkimo along avepin lapuson erset prungset kachesong doji, met mepin, sangsepin kachesong aning si dopo le halaso apot nanglerok pulo ta abangke mo Karbi Anglong Autonomous Council kachari abangphu atumsi labangke adai tang che-en nangji. Lapen anpar abang ta alangtum apor en nang, apor nangji pun apor ta pi-ikpo. Rat atum ke anuttin chonghong phronglo, komat kosonsi keklem kenang ke nangpo ma, arnisi kedamtang niphai 12 arni kacheparaidet pen pi lapuson high power committee keseng ta ho. Komane komane asong aphan pathevong, komane komane asong si kachesong, ladak ke komane asong le kachesong kali. Pini komane asong aphan dak jongjong asong aphan sunglor pen komane aphan akoi kim pen lake amuka muka kachesong lake pun-e, ladak ke pini Karbi Anglong along song hamphang do-an, political party do-an, social organization anuttin asong atum ta ladak ke chesong-et, ladak pini BJP atum ta do, BJP a-Karbi atum ta do, Congress a-Karbi atum ta do, ASDC a-Karbi atum ta do, AP. News report, KATV News.